Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Dafa Thorik Alvaros dengan NIM 770-822-3078. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan beberapa tutorial dari Pak Rikman yang sudah mengajarkan seputar Unity. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan yang pertama itu adalah mouse click. Mouse click sendiri itu adalah script yang digunakan kepada ini create empty di sini. Langsung saja kita create scriptnya pakai si subscript. Selanjutnya kita ganti dengan nama mouse click karena emang tutorial kali ini untuk mouse click ya. Nah, di sini kita sudah namakan mouse click. Oke, maka di sini namanya jadi mouse click. Saat kita klik, maka di sini akan menuju ke Visual Studio Code. Saya menggunakan Visual Studio di sini. Oke, lanjut ke scriptnya. Kita akan pakai script Zchill dari Pak Rikman. Terima kasih juga kepada Pak Rikman. Nah, untuk mouse click ini scriptnya kita copy. Selanjutnya kita masukkan ke dalam Visual Code. Di sini kita Ctrl A untuk select all, terus kita hapus, delete. Terus kita paste tadi scriptnya. Oke. Nah, di sini kita save saja. Terus kita exit, nggak apa-apa. Selanjutnya kita ke Unity. Nah, maka di sini loading terlebih dahulu. Oke, saat sudah loading, di sini scriptnya sudah tersedia. Kita bikin untuk objeknya ya. Di sini saya mau bikin dengan nama mouse. Nah, setelah dibikin, di sini mouse tadi kita akan drag ke dalam objek tadi mouse. Setelah di drag di sini, maka kita play. Maka sudah masuk ininya mouse click. Saat kita play, maka di sini akan terreveal bahwa button yang kita klik itu posisinya di mana gitu ya. Nah, lihat di pojok kiri bawah di sini tersedia. Misalnya saya klik kiri pada tengah-tengah, maka di sini posisinya terlihat 1006, 553, 593 dan sebagainya. Itu untuk klik kiri. Kalau untuk klik kanan sama, kita klik kanan maka di sini akan ada tulisan right mouse, klik kiri left mouse, klik kanan right mouse. Itu terjadi karena pada bagian script di sini dijelaskan bahwa ada tersedia dua kondisi ya di sini, kondisi left mouse click add sama right mouse. Maka yang terjadi di sini ada bisa left mouse dan right mouse. Mungkin itu saja untuk bagian mouse click. Lanjut kita ke tutorial yang lainnya.